IFM News. IFM News. Live report! Nagpalagiti la Trinidad Municipal Police Station Traffic Management Section iti publiko kadigiti umiling nga agaplikar iti lisensya iti panagmaneho nga liklikan da iti fixer tapnon haanda nga mabikbiktima ti panagaplikar dati lisensya. Sigun kini Police Captain Mark Organo Botangin imbatad na nga kaaduan kadigiti matiltiliwan nga motorista ket ada igenda nga lisensya ket peke daytoy. Inayon pa iti nasaong opisyal kaaduan digiti agar aramat iti peke nga lisensya ket digiti nakalugan iti motorsiklo. Oray no kastaket mamati ti opisyal nga ti gandat at tumulong dagiti fixer ket iskamen dalang dagiti agaplikar ti lisensya ti pinagmaneho. May niay daytoy ket nagpakaammo iso nga liklikan dalaeng dagiti sumabat nga fixer nga magte ti tulong nga alisto ti proseso may panggep iti pinaglisensya. Inay na pa nga no kas pagaringan ta haan nga makapasa dagiti aplikante ket haanda nga agturturong tinasaong nga fixer tapnon maliklikan dati peke nga lisensya. Ilalawag ti opisyal nga ti peke nga lisensya ket alisto nga pilko madlaw ti panakalamina na ken nakusnaw ti panakaprinta ti igid ti lisensya. Kabayatan na ket dagiti ada ikot na nga peke nga driver's license ket posible pa ang makaswanda iti criminal wenno administratibo apan naglabsing ti Republic Act 4136 nga mapatawan da iti multa nga 3,000 nga pisos wenno mabalimpay nga maibalod manipod iti 6 nga bulan wenno nasursurupay ken madiskwalipikado danto pay no mga danto manen ti lisensyada. Damag Regional para iti IFM News, Idol Shanti Papi Tatak Haramen.